Yo nɔviwo le edzi yia me la, medi be magaɖo kpe enya nyui siawo dzi na wò elabe Mawue le nu ƒom na mí le ke ya. Eya ta migana mɔnukpɔkpɔ aɖeke Abosam o. Migana bena emɔnukpɔkpɔ ɖeke nato mia dzi ana mɔ Abosam kpɔ gbeɖe o loo. Eya ta migana Abosam natu afɔ miaƒe afɔ be atu afɔ mi ɖe yeƒe afɔ te o. Si ke gɔme nye bena mègaɖe mɔ be nu si ke nye tɔwò la natsi ame ɖeke ƒe asi me o. Nu si ke nye dukɔ Togo ƒe viwo katã tɔ la, Togoviwo katã tɔ ye. Nɔvinye, Togoa le sigbe dzo mavɔ me ene egbe la. Eye ame sia ame, ɖekakpuiwo katã, ɖetugbiwo be, O, meɖo la dzo yi du bu me. Meɖo la dzo yi du bu me. Mayi ɖe Amerika, mayi ɖe Australia, mayi ɖe eh, eh, Germany, mayi ɖe eh, France, mayi ɖe eh, nuka o, eh, Amerika, mayi ɖe eh, eh, edu vovowo me. UK kple vovoawo katã, mayi ɖe Afrika du bubuwo me, enyo nam wu. Nenema Togoviwo katã le gbɔgblɔm egbee ma. Elabena wole tɔtrɔ togodotogodoe. Ŋɖeke megale edzi yim kura o. O nɔvinyewo, game ɖe su Mawu ƒe gbɔgbɔ le nu ƒom na mi la, menye ame ɖekee la va wɔe na mi o la, Mawu na mi mɔnukpɔkpɔ be ɖe míate ŋu wɔ esia bɔbɔe ɖe. Elabena ŋusẽ ɖeke meli ɖu Mawu tɔ dzi kpɔ gbeɖe o. Elabena ne Mawu ya wɔ nu la, ame ɖeke metrɔnɛ gbeɖe o. Vɔ nenye be ame ɖe ya be yewɔ ɖe la, Mawu ya trɔnae. Eya ta nenye be Kristotɔwo le Togo-nyigba dzi, ame siwo kpɔ ɖeɖe, ame siwo ate ŋu yɔ wo ɖokuiwo bena ablɔɖeviwo la, mina míaɖee fia be ablɔɖeviwo míenye nyateƒetɔ. Togoviwo, mina míaɖee fia xexea godoo nenya bena Togoviwo la, ablɔɖeviwo nye vavã eye mímaganye kluvi na Abosam ke akpɔ gbeɖe o, eye mímaganye kluvi na ame aɖeke hã akpɔ gbeɖe o. Enya yawo la, nɔvinyewo, mibu ŋuti ne miase gɔme le gbɔgbɔ me ne ye ŋutiwɔwɔa nanɔ bɔbɔe ɖe na mí. Elabe menye ame ɖeka, eve, etɔ̃ ƒe ƒe dɔwɔna ye o. Ame sia ame le xaxa me gaƒoƒo ya me. Ame siwo ke wole gbedzi hã, ke wole agbɔ va woa míade Togo eye woava wɔ nu si ke akpe ɖe nɔvi bubuwo hã ŋuti ne woawo hã nakpɔ gbe sia gbe ƒe abolo eye míanɔ dzidzɔ me le dua me la, emɔ yawo katã woxe. Mía nɔviwo le veve sem le gakpɔ me eye ame bubuwo le veve sem womele gakpɔ vɔ wole gakpɔ me le dogba dzi. Egɔmee nye be ne wofɔ ŋdeka yi la kaka zã do la, enuɖuɖu zina dɔ. Fukpekpe hũɖeɖe eva trɔ zi gbe sia gbe ƒe o ƒe agbenɔnɔ. Eye ɖeko ale agblɔ be va se ɖe ɣekaɣi? Ɣeyiɣiae nye esia nɔvinyewo. Ɣeyiɣiae nye esiawo. Egbe ye nye ɣeyiɣia. Etsɔ mele eme o. Egbe ye nye ɣeyiɣia. Ne wò hã gblɔ le ɖokuiwò me, ewò ke gblɔ be yenye Kristotɔ, ke nye ame dzɔdzɔe la, dzɔdzɔenyenye ta woʋlina. Mègaʋli madzɔmadzɔnyenye ta o. Elabe womeʋlia madzɔmadzɔnyenye ta o. Madzɔmadzɔnyenye la, afɔti ŋe le gɔme nɛ vɔ. Madzɔmadzɔnyenye la, afɔti ŋe le gɔme nɛ. Eya ta womeʋlia madzɔmadzɔnyenye ta o. Dzɔdzɔenyenyee nɔa te goŋgoŋ. Eya ta ye woʋlina bena ame ke le eta ʋli la, bena amea hã netɔ nɔ te goŋgoŋ. Eye dzɔdzɔenyenyea ƒe yayrawo kple eƒe eh, domenyinuwo la nena su míawo katã ke le dzɔdzɔenyenyea ta ʋlim. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ènye Kristotɔa? Nyateƒea? Nye Togovi, Togo ƒe dzidzimevia? Ènye agbe mavɔ via? Ènye kekelivia? Vɔ ebe dzo nye kekelivi vɔ, vɔ ebe yeanɔ viviti me da ɖia? Ne viviti ƒe nu nanɔ wɔm nua, O nɔvi Togo lɔlɔ̃tɔwo, Togovi lɔlɔ̃tɔwo, kekelimetɔ la meklia nu dze anyi o lo. Vivitimetɔwoe nɔ nu klim nɔ anyi dzem elabena wole zɔzɔm abe ŋkuagbãtɔwo ene. Vɔ nye kpli wò ya la, ke míxɔ ŋkɔ yeye ɖe le dzidzi yeye bubu ɖe me. Menye dzidzi kee mía tɔ kple mía nɔwo dzi mí o lo. Enye dzidzi ke nye eya ma nye dzidzi ke nye nuvɔ ƒe dzidzi ke me wodzi mí ɖo nuvɔ me. Vɔ ke ye Mawu ŋutɔ gbugbɔ va dzi mí na eɖokui la, dzidzi yeyea ƒe agbe ye mí ɖo la nɔ. Eye dzidzi yeyea ƒe agbe la ye nye ablɔɖegbe, ye nye vovo ƒe agbe. Eya ta ne nyateƒe nya tututu gblɔm nèle be yenye Kristotɔ tututu, ye nye ablɔɖekpɔla alo vovokpɔla tutu la, eɖo la ɖee fia. Eɖo la ɖee fia. Ne wònye pastɔ, ènye ame kake o, ee, ŋutɔ evangeliste o, alo profete egbetɔ kewo minye, kple bubuawo ke mia ŋutɔwo miyɔna, ne ewɔwo minye nyateƒe la, gamea sue ya, eyae de ya, gbɔgbɔ kɔkɔe le nu ƒom na mi bena wò hã nàkpɔ nàwɔ wò akpa godzitɔ ne ɖeɖekpɔkpɔ vavãtɔa nasu Togonyigba katã dzi si. Ne ame sia ame tso ɣedzeƒe va yi ɖe ɣetoɖo, tso ɣedzeƒe va yi ɖe ɣetoɖoƒe, tso dziehe va anyiehe, be míawo katã míanɔ Togoa me anɔ kafu Mawu ɣesiaɣi elabe ewɔ nu gã aɖe na mí xoxoxo vɔ. Mi mele kpɔm oa? Mi mele kpɔm oa, nɔviwo? Miɖo la kpɔe, miɖo la kpɔe eye ado dzesi elabe Mawu meflua ame o. Yeƒe nyawo katã le teƒe. Eya ta nɔvinye, mele gbɔgblɔ na wò bena nànɔ se nya yawo ne mègatra mɔ o. Nyɔ, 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 nyɔ kabakaba. Eya ta azɔ mele egblɔ na mi le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me be miganɔ agbe kple susu wodzoe abe ale si ame siwo menye Kristotɔ la nɔnɛ ene o. Eya ta azɔ nɔvinyewo mele gblɔ na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me be miganɔ agbe kple susu wodzoe abe ale si ame siwo menye Kristotɔwo la nɔnɛ ene o loo. Nya siwo gblɔm mi le eya. Elabe ame mawo la, woƒe susu me kple nugɔmesese do viviti. Esi woƒe dzi ku atri ta la, nu manyamanya xɔ aƒe ɖe wo me eye woƒe agbenɔnɔ to vovo tso agbe si Mawu di be ame nanɔ la gbɔ. Nɔvinyewo, Mile nya yawo gɔme sema? Mawu di be mínɔ agbe ɖe ke kɔ yeƒe kɔŋti, ke na mí vovokpɔkpɔ, ke na mí ablɔɖe kple ŋutifafa kple yayra kple domenyinu vavãwo kewo nye míawo katã tɔ la. See ne nàmɛ ne nɔviwò ɖe hã. Míle dzi yim.